No mina olen nii vana inimene, et minu ajal pidi ise õppima. Ja mina olen õppinud tuudi ja suitsu jões ise. Käisime kõik kampas jõe ääres ja sealt kuidagi tuli niimoodi, et ma vee peal püsin. Aga ma ei oska eriti hästi ujuda. Et lapsed õpiksid ujuma on väga, väga tähtis. See on hilisemas elus, nii nagu selles eas nagu mina, on see väga tervisele tähtis ja enesetundele tähtis. Kui tekib mingi oht, et siis sa oskaksid sellest välja tulla ja ka teisi aidata. See on väga, väga tähtis. Neile, kes kardavad vett, ma soovitaksin ikkagi kursustele minna. Õpetajad õpetavad teid. Ärge kartke seda. Kallid lapsevanemad ja vanavanemad, ma siiralt soovitan, viige lapsed ujumise juurde. Õpi ujuma ja õpeta lapsed ujuma. Ujumine on tähtis tervisele, enesetundele ja võib päästa elu. Määra oma oskuste tase ja leia tee ujumisoskuseni 94 õppevideo abil. Vaata ujumiskursus.ee